hvenær byrjaðu að hreyfa þig? Ég byrjaði að hreyfa mig bara eitthvað í grunnskóla sko og ég bara að hafa handbolta í 8 ár. Og ég var alltaf einhvern veginn bara svona gæinn sem var of lélegur fyrir A-lið en var svona örlítið betri en liðið í B-lið skilur. Svo fer ég á leik með A-lið einhverstaður í bara Austurríki skilur bara ógeðslega löngferð og fer ekki inn á allan tíma og ég fer að gráta eftir leikinn. Hvað segirðu, hvað ætlum við að gera í dag? Ætlum við að byrja að taka nokkra réttstöðliftur eða bara deadlift og ætlum við að taka fyrst bara nokkur þungset við nefnum okay. Að fundi kring og það og síðan að taka bara þrekhluta bara með kettlebellum. Núna ég að mest megnis bara með kettlebellur og eitthvað en tek alveg líka einhver svona kraftliftur við sem svona hnipur með steng og military pressur og réttstöðliftur og eitthvað þannig kraumir í sko með þess að ógæslega skemmtilegt. Hvað ertu að æfa þá oft í viku? Núna, af því að ég svona að koma mér og róla aftur að þá ég að æfa bara svona 5 sinnum, 4 sinnum í viku en þegar ég var svona að píka, eins og maður segir, í seinasta sumar að þá var ég að taka alveg svona 2 sessjón á dag. Við erum sem sagt að fara að taka sko 3 set og ætlum að taka þig þung og ætlum að vinna okkur bara svona upp í þyngdum. Byrjum bara nokkrum uppbyttan setum okay. Og tökum síðan bara 5 rep og svo kannski byrjum við 100 kg, svo tökum við 5 rep í 110 svo ætlum að taka 5 plus í 120 sem tekur bara 5 rep og ef þú getur kreist 1 eða 2 í viðbót þá tekur 1 eða 2 í viðbót. Þú sagði mér áðan að þú værir í smá svona pásu. Já, eða væri svona comeback í svo því, svona að koma aftur úr pásu. Segðu mér aðeins frá því. 8. janúar, senastliðin, þá upplifði ég bara svona minnisleysi. Global amnesia. Nú marst ekki hvað það var. Ég man eitthvað í 5 mínútur og svo bara gleymi ég öllu. Basically bara skrifa vörðskjall í 5 mínútur og stroka allt út. Held svo áfram að skrifa og stroka allt út, skilju. Og er sko í fáránlegum aðstæðum þetta gerist. Ég er í röss trampolíngarðinum með kærastunum minn að halda upp á ammæli hennar. Og svo allt í hennu er ég eitthvað gett skrítin á því eitthvað að tala við einhvern strák og Guðrún er bara eitthvað fá hvað Böðvar er skrítin, eitthvað. Og ég er bara gett óvar mig, ég er bara svona já, og hún er eitthvað, hvað þið vill maður fara í þetta tæki? Og ég er bara eitthvað, já, ok. Og hún bara eitthvað svona, segir mér að fara einhvert og svo er ég bara, ég veit ekki alveg af hverju við erum hérna. Og hún bara eitthvað svona, veistu hvað dagur er? Og ég bara, nei. Og hún er eitthvað, ég á ammæli og ég bara, oh my god, öll hafa mikið með ammæli, þvá, fyrirgefðu því, ég bara gleyma því, eitthvað. Og hún var bara, oh my god, og við förum upp á spítala og eitthvað vesinn í kringum það. Það kemur í ljós að það er svona lítið æxli í heilanum mér sem að var að stoppa einhvern svona vökva frá því að komast niður í hrygginn á mér eða eitthvað þannig. Þannig að bara alltaf mikil þrýstingur í heilanum mér. Og hérna, ég fer í heilaskurðaðgerð og eftir þá aðgerð þurfti ég að taka mér svona góða pásu frá einmitt. Bara allir hreyfingu og mátti náttúrulega alls ekki rembast. Ég mátti ekki koma neitt svona excess þrýstingur í heilanum mér. Það var alveg svona cirka 2 mánuðir sem þurfti að vera bara alveg off. Það var ógeðslega humbling sko að einhvern veginn geta bara lent í einhver svona algjöru áfalli og svo fæ ég bara svona grænt ljós eftir 2 mánuði. Bara hey, þú mátt bara hreyfa þig. Að ég fekk alveg svona einhver skilabóð bara eitthvað, já, höfðu þetta ekki spottast, höfðu kannski geta orðið blindur og einhver svona dót sem að svona að veit ekki, mér finnst það sérstaklega með sjón að þetta er svo ógeðslega sjálfsagt. Það er aldrei það sem þú vaknar og ert bara eitthvað, oh my god, ég get séð aftur, geggjaður dagur, eitthvað skilur. En þarna fekk ég bara svona ógeðslega humbling, bara svona vákvæði gott að þú getur hreyft þig og það er frábært að þú getur séð og bara svona ógeðslega litlir, skemmtilegir hlutir sem maður humblaði mann. En þetta er alveg leðilegt og svo náttúrulega bara fitnaði maður líka eins og tala maður eins og hafa mat Sko, hvað fyrst þér svona mikilvægasta við bara heilbrigðan lífstíl? Örugglega bara consistency, sko. Bara haldið þér alltaf á einhverju róli, sko. Mm-hmm. Bara það þarf ekki alltaf að vera eitthvað upp á þitt besta, en þú sért alltaf samt með hugann á matræðinu og örlítið með hann á hreyfingahlutunum og svona svoleiðis, sko. Ekki vera á einhverjum svona kúrum, skilur, ekki hafa þetta sem einhver svona geðvegt ólínlegt fall. Já, reyna að hafa þetta sem bara svona frekar línlegt fall og svona alltaf einhvern veginn með hausinn svolítið til staðar. Bara þurfti að lifa lífinu skilur, eins og ég sagði áðan bara að gera það lífstíl skilur. Áttu þér eitthvað svona gym fyrirmyndir? Ég var daginn svo starstruck þegar ég var að keyra heim úr myndatöku með Arnhildi. Já. Og hún allt í henni fyrir að spjalla við Katrínu Tönju. Oh my god. Og ég lít ógeðslega mikið upp til Katrínu Tönju og var bara geðveikt starstruck og ég sat einhvern veginn hliðin á Arnhildi og hún byrjaði að tala við hana og ég var bara
með þögn og var bara ég þori ekki að segja henni bara allan tíman eitthvað. Ég lít ógeðslega mikið upp til hennar af því bara eitthvað ég geri mér svo grein fyrir hvað þetta eitthvað brútal sport. Líka bara alltaf vera bestur í heimi. Mhm. Þannig veit ekki ég lít mjög mikið upp til þeirra allar þessar svona crossfit guða sérstaklega í Íslandi eins og Björgvin Karl og Katrín og svona. En í kraftuþykum er eitthvað svona beast sem að fylgist með og gaur á Instagram sem heitir Dr. Deadlift. Hann er fáránlegur. Hann er svo sterkur. Það er fáránlegt sko. Þegar þú ert ekki í gyminu, hvað ertu þá að gera? Þá ég að læra rekstrarverkfræði. FHR. Eða borða mat. Ég elska mat. Ég ótrúlega háður mat. Ég búinn að vera smá á þessi wave þarna intermittent fasting dæmi. Það sem að borða bara milli 12 til 8. Af því bara hjá mér þetta bara því að þá limita ég bara tíma minn sem ég get borðað og þá bara borða ég minna, skilurðu. Ég geri mér svona góða grein fyrir því hvað hollt og hvað óhollt. Reyni að halda mér svona svolítið grænmetismegin ef ég get. Þetta reyni að gera þetta lífsstíl frekar en eitthvað svona eitthvað kúr, skilurðu.